since Thai people have different ways to call themselves and others in Thai. For example, ผมกระผมดิฉันฉันฉันเขาเราข้าพเจ้าข้ากูหนูนิกเนมพี่น้องพ่อแม่ลุงป้าหมอคุณท่านเธอแกตัวเองมึงเอง And last episode we already talked about informal pronouns. Today we will guide you through the formal pronouns. Sawadika! Welcome to Urban Thai. I'm Nisa. ลูกตาลค่ะ Thai people will normally use ผมกระผมฉัน or ฉัน and ดิฉัน for the speaker and will use คุณท่าน for another person in the formal or business conversations. ผม is actually a synonym to กระผม กระผม had been used formally when the male person introduced himself or speak politely to the older or superior person. However, กระผม is outdated and hardly used nowadays. But you will still find it in a public speech or written language like Thai novel or literatures. ผม is generally used by male to call himself in the regular conversation or situation. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาเรื่องการสอนภาษาไทยประจำปี 2563 ขอเชิญทุกท่านแนะนำตัวค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อสมชายมาจากโรงเรียน ALA ครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเพ็ญศรีมาจากโรงเรียน Workpoint ค่ะ Chan actually comes from ดิฉัน which is for female to call herself. But Chan is written language, which we'll find it in articles, novels, or literatures. While women normally call themselves Chan in spoken language, it will be more natural and can be used in general situations. Di Chan is very formal for both written and spoken language. However, it's an old word as well. คุณ means you. We will use คุณ when we do not know the name of the person we speak to. If we know the person but we are not familiar with them, we will use คุณ followed by their name, position, or their status, such as คุณนิสาคุณลูกค้า or คุณนาย สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนคะ ขอดูก่อนนะคะ ได้ค่ะ อันนี้มีไซส์ใหญ่ไหมคะ อ๋อเดี๋ยวดูให้นะคะสักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะ Tan is very formal. We refer to a person who is older, honorable, and respected, or during official events. ท่านประธานคะเซ็นเอกสารตรงนี้หน่อยค่ะ นี่ครับ ค่ะ ข้าพเจ้า will be officially used for the speaker in written and spoken language or undersigned legal documents. Or 1. When we're giving a public speech. ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงานค่ะ ข้าพเจ้าขอเปิดงานประจำปี 2563 ณ บัดนี้ 2. When we're taking an oath, making a pledge, and declaration. For example, swearing in a court, vowing for the new official position, and at a wedding. ข้าพเจ้านางเพ็ญศรีศรีสมรขอสาบานว่าข้าพเจ้าจะเบิกความต่อศาลด้วยความสัตย์จริง ข้าพเจ้าวิลเลียมอาร์เธอร์ฟิลิปลุยส์ยินดีรับนางสาวแคทเธอรีนอลิซาเบธเป็นภรรยาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้านางสาวแคทเธอรีนอลิซาเบธยินดีรับนายวิลเลียมอาร์เธอร์ฟิลิปลุยส์เป็นสามีของข้าพเจ้า If we're working as a specific professions like doctor or teachers, we will call ourselves based on our career. The other party will also interact with us by calling our profession as well. For example, หมอ คนไข้ เชิญคุณหมานครับ สวัสดีครับหมอ สวัสดีครับคนไข้ เดี๋ยวหมอขอฟังเสียงหัวใจหน่อยนะครับ ได้ครับ ค
โอเคครับ เดี๋ยวคุณไข้เอาใบนี้ไปรับยาที่ห้อง 2 นะครับ ครู นักเรียน โอเคค่ะนักเรียน อย่าลืมส่งการบ้านครูนะคะ ได้ครับครู ดีมาก อาจารย์ นักศึกษา อาจารย์ครับ อาจารย์ได้รับอีเมลของผมไหมครับ นักศึกษาส่งมาเมื่อไหร่คะ เมื่อเช้าครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ ได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณครับ By the way, ครู is widely used with the teachers in the schools, while อาจารย์ is commonly used with the teacher or lecturer in colleges or universities. Moreover, Thai people will call themselves based on social status. For example, if the person is the monk, he will call himself Atama and call the ordinary people Yom or Yom followed by their names. หลวงพี่คะ หนูขอเลขเด็ด3ตัวได้ไหมคะ ผมก็ขอด้วยครับ อาตมาไม่มีโยม The people call the monk หลวงพ่อ if the monk looks quite older than the speaker, or they knew the monk has ordained for many years, while they call the monk หลวงพี่ if the monk looks quite young, though the speaker is older. By the way, there is no หลวงน้อง When you see the person who dresses like a monk but very young or like teenager, we call samanen or nen, which means novice in English. They're not ordained to be the monk yet, and the minimum age is 7 years old to 20 years old. If we are talking to the king and the queen, prince or princess, both man and woman shall call themselves ข้าพระพุทธเจ้า and call the royal family ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ฝ่าพระบาท ฝ่าบาท พระองค์ท่าน If we are talking to the members of royal family or His Holiness the Supreme Patriarch, the man will call himself กระหม่อม and the woman will call herself หม่อมฉัน or หม่อมฉัน and call them ฝ่าพระบาท We hope you can now have a clear picture how to use the pronoun I and you in the formal situations. Stay tuned for the next episode. Please like, share, and subscribe. Bye! Since Thai people have different ways to call themselves and others in Thai. โอเคครับ หลวงพี่คะ